Croeso i chi rwan I gylch y gwartheg unwaith eto, ond yma ni wedi cyrraedd efo'r Holsteins a'r Trisiedi, neu'r Heffro sy'n fan hyn dwi'n meddwl, ond mae'r rhywun gwell na fi o lawer iawn ar y gwartheg yma. Gareth Thomas o Fferm Gelli Ddu, Cwm Ffrwd. Gareth, yr Heffro dwi'n rhaid nhw'n? Ie, Heffro Llath, Trisiedi Llath, byddwn nhw'n ei alw e. A maen nhw'n y dosbarth cyntaf, mae'n ddoi dosbarth Heffro Llath mae bore yma. A wedyn ni, mae'r dosbarth cryfa o'r ddau. A ti? A ni, mae da ni, fel ti'n lle gweld o'n blaen, mae da ni wledd o anifeiliaid o safon. O, 1, 2, 3, 4, 5. Yn berniadu heddi mae Peter Waring, Fieldhouse Farm, Beverly, Dwyrain, Swydd Efrog. Ie. Ti'n nabod hwn, siwr o bod yn... Wel, fi'n nabod amdano fe, allan mae'n wedyn, rwy'n fi'n nabod yn dda. A na fel o ti'n mynd I cael mynd ôl I be o ti'n ddeud yn gynharach, mae hwn yn ddosbarth o safon uchel o Heffro. Mae boes y llath yma, chi, ni blith nhw'n cynnyrchu llath o ddweud tri gyfyrddin, wedi cael amser caled, a mae'n rhyfeddol bod nhw wedi cadw y gwartheg yma lan i'r safon yma. O, mae'n glod i'r bobl yma, ar llafur cariad sy'n dod mewn i'r swydd o fagu anifeiliaid a llinach pedigree fel hyn, achos mae fe'n glod ar amser yn wedi sy'n cael ei roi yn aill ochr I ddod fan hyn i'r wsnodd ym mis Gorffennaf I ddangos I da, yn ogystal â'r sefyllfa'r diwydiant fel mae ar hyn o bryd. Eitha gwir, mae hwn yn ddosbarth cryf o wartheg, mae'r berniad wedi tynnu nhw fewn. Odi. Na nhw. Odi, mae dy ti ddwy anifel yn ar frig o ddosbarth fel hyn. Mae'r anifel sydd yn ail gyda Tregibi. Honno yn brif campanffwriaeth, yn illod I brif campanffwriaeth yn Celtic Showcase. A mae'n rhyfedd yn y beirniad, ti'n bod, yn gwahanol beiriau, mae'n gallu newid gwahanol dast, ynddo fe? Ie, gwahanol dast. Enillydd y dosbarth heddi yw Styd Davies o Wlad yr Haf, gyda daflu Braxton Pledge. Mae'r llinach a gwad ar y nifel hyn yn mynd nôl I Ogledd America. A mae'n wad sy'n tipyn o alwad amdano fe dros y byd I gyd, y teulu Pledge yma. Mae'r nifer wedi cael ei droi mas yn bendigedig yma heddi. Edrych yn dda iawn. Odi, mae ganddi'r gallu odro. Ond mae gwaed y tramor, ni sôn am y gwartheg bych, yn y gwartheg tramor, mae yna waed tramor yn grif yn y gwartheg odro, fi'n heddi. Os. Ers i'r diwydiant llath ar bryd Di a Gwyn I symud o fod y flaenoriaeth o fod yn ffrisian, mae yna rhyw 5 mlynedd 20 I 20 mlynedd ôl a mwy o wlad yr Holstein wedi dod mewn cael mwy o lath mas i'r anifeiliaid. Mae wedi bod yn ysgol brofiad i'r brydwyr yma I fod magu anifel sydd bach rhy eithafol, fyna rhyw 10 mlynedd ôl, y bach rhy dal I fod anifel nawr bach mwy sgwar, sy'n pwy parod I bori a troi'r gwaswell nhw'n I lath. Mae'n ysgol yn bopeth y mywyd a mae'r anifeiliaid wedi newid I siap yn gyfan gwbl yn y 10 mlynedd 20 fatha nawr. Yn anifel I ni'n teimlo'n grif bod e'n Dwi'n licio'r un sy'n ail yn y dosbarth efo Tregibi yma. Cader I feddi ni. Odi, bendigedig. Ardderchog. Mae'n glod yn nhw, a mae'r ddau wedi fagu gan y brydwyr, a mae hwnna'n peth mowr a mae'n hifen ar y joglath. Mae gwrnau'n oed Gareth, dwi'n mynd ati ni lwcus o ti a Tom ti lawr gyda ni fan hyn bore yma nawr. A ddawn ni nôl i'r un o'r dosbarthiadau nesaf yn y funud. Felly dowch chi nôl y to ni hefyd, wrth mae'n braf yma. Mae'n werth gweld yr anifeiliaid yma. A mwy pwysig na dim, dyn ni wrth yn bodd yn y cwmni chi.